Horas ma dihita saluhutna, di dia pehita maringara di tikion, saya totong ma asi dohot tolong rohani tu hatta, nama dongani hita sudena. Hata ni debata nagabe turpu jamita di tikion, tarsurat do di Psalmen 25 ayat sia ro di 10. Hujahaho majo isini turpuki tutonga-tongata songonom marido. Sai tangi honok kudo manangaha nanidok ni debata jahuba. Ai di perbaga do hasonangat tu bangsona do tuaka nani asianna asa unang mula nasida tu hauton tongodo donok do hatuaonna diakana makkabiari ibana asa mian museha muliaon di tanonamion asa pajupang sugut asin roha dohot hasit tongan jala masyuman hatigoran dohot hadameon asa matubur siat tanoi hasit tongan jala hati goran manatap sian benua gijang. Sai lehonon ni Jehovah do huhu na denggani, jadi lehonon ni tanonami ma parbuena. Mardalam ma hati goran di juluna, jala patongonon nama lakkana sida tu dalam. Ido sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan tu hatta Yesus Kristus, di parsita sude jolma do anggia niat di tonga-tonga ninguluon jupang hasonangan. Ido ubai berjuang ngulu di jolmai tudolo tuturuan mangeahi akan arikot asa teruli di hasonangan. Natoras berjuang pasikolahon akayana konna ambia buinia dumenggan ngulu-nguluna tujuluanon jalasonang sohari ribuan. Songonido nang yanak kope na di bona pasugit manang na di pangaratoan. Si holdo rohana lahu pasangapon natorasna. Berupaya do satolap ni guguna. Mabain na dumenggan ang giat las roha jelasonang pakkiralaan ni naturasi. Sita-sita tungulu na marhasonangan lau sido tong na taida di sihol ni roha ni parpesalmen di turpu jamitaon. Tung managam do ibana di baga-baga hasonangan nasian de bata jahuba. Donga saha porsiaon asa jupang na pinarsita ni parpesalmeni adong ma na macarikot di hilala ibana naikon siulehononna ima manangihon hata ni debata. Didok naking diturpukon sai tangi honok kudo manangaha nanidok ni debata jahuba. Ai di perbaga do hasonangan tu bangsona dohot tuaka nani asianna asa unang mulak nasida tu hautoon. Manangihon hata ni debata dada holan sekedar mabegi hata ni debata. Alai ubidak siani dope. Ima mabigi huhut mangulahon lo muniroha ni debata di ngulu si genupari. Laos di parhatopot parpesal menodo sian hapor siaonna, ia halak na saya sihol rohana manangihon hata ni debata, saya na jupangan baga-baga hasonangan na siya debata doi di nguluna. Donga sah porsiaon, sihol ni rohani parpesal menon, laos sada jauh-jauh doi tutonga-tonga ni bangsona, asa unang mula be tu hautoon. Hautoon na irok na disi, ima akka parange di ngulu na patubudusa. Unang be marhaposan jala manobba akka di bata gana-ganaan. Jala asa unang ganggu be hapor siaonna di debata. Akup ni di papos parpesal menodo rohani bangsonai, molo gabe akka halak na mabiar mida di bataru nasida, marhite na manangihon hatani Tuhani donok mahatuau ni debata tu nasida. Songon na tabege naking di hatani turpukod didok tongodo donok do hatuau na diakka na makkabiari ibana asa miam museha muliaon di tano namion. Molo didok asa miam museha muliau di tano nami na marlapatan dui gabe taruli mabangsoi muse diakka dengan bahasa ni debata. Songon na ginobarhon ni parpesalmen di turpukod didok pajupang masugut asin roha dohot hasit tongan jala masyuman hatigoran dohot hadameon martubur masyat tanoi hasit tongan jala hatigoran manatap si benua gijang dungi salehonon ni Jehovah dohu nadenggani ima akka parbue manang hasil ni tano na niula ni nasida jala merdalam mahatigoran di julu ni debata jala patongono ni debata malakka nasida tudalan nasitong songon nabui taida dek 10 sada 1 naking.
Lapatanna mardapok-dapok ma tagamun akka pasu-pasu ni dibata, molotangi jala diulahun nasida hata ni dibata. Khobar doi nang tuhata ni tuhata di Lukas 10 sada ayat 20 namadok martua ma akka nau bege hata ni dibata jala nau peopsa. Dang marisuak kape molo saringgas bangsoi manangiho jala mangulahun hata ni dibata. Halai tagamun nado akka baga-baga nasiat dibata, ima akka dengkan basa nama korhon hasonangan dohot las ni roha. Donga sa persiaon, nuaing dia ma naneng dohonon diturupukon tutonga-tongata. Dumobi di minggu Advent na padua honon, namartemahon nung ngajonok haluauni. Songon naktaboto ia Advent, ima haroro manang kedatangan. Jala di haroroi adong mapangaradion laho manomu-nomu haroro ni natapaima ima haroro ni hatta di bagasan Yesus Kristus. Naparjolo ima manomu-nomu haroro ni Yesus marhite parningotan ari hatutubuna manang nasomal di guari Natal. Dungi na paduahon manomu-nomu haroro ni Yesus na paduhalihon ima di partikian na sutaboto adigan manang sadiharina. Domutusi disungguli turpuk jami taud dohita. Asa totong dengan pangaradiutta ay nung ngajonok haluauni. Ima marhite nase tinggil jala uasan manangihon hata ni debata. Ay panodang do hata ni Tuhani di ngulu niak kana porsea. Songon na idok ni hata ni Tuhata di Pesalmen 110 sia ayat 105. Hata mido sulu-sulu ni patu jala hati uro di dalaku. Molo didok sulu-sulu totu gabi sipatu dalat do hata ni Tuhani di perdalaran ni ngulu niak kana porsea. Dang madabu be tupad dilian molo tongo di bagasan arsak. Dang madabu be tu kijang ni roha molo tongo di bagasan las ni roha. Alani i tinggil matotong ngulutta manangihon hata ni Tuhani. Jala halak na setotok tinggil manangihon hata ni dibata. Totu laus dari do musei di praktek ni ngulu siganu pari gabe ngulu na magkabiari di bata manguluna di pajamuk manguluna asa unang be mulak tu hautoon ima akka parange ni ngulu na magbayan holang siya lomo ni rohani di bata isarana mulu na selaon kurang ringgas marminggu hurak tanggap dia ka ulaw paras ni rohaon kurang ringgas mangalehon akka tanggung jawab na tuhuria, kurang denggat dia ka komunikasi di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni akka namar haha marangi dohot mariboto, dohot akka na asing. Nuaing matikina, paubahon sa luhutna, asa hobar tulomo ni roha ni tuhatay. Lapatan na, daksay holad di teori manangihon hata di debata. Alay laus sa dalam ma di namangulahosa, ima na ginorana naking ngulu na magkabiari debata. Bisikap ni ngulu na songonima, di bagabagahon hata di debataro marhite turpuk jami taon, hasonangan ni ngulu na lao si jalon niya kana porsea, na sa tinggil tumangihon hata ni debata. Ima hasonangan na dame dohot las ni roha. Atong mulusongoni do hape, uli ni si tagamotta, dalam girgir mahita manangihon huhu mangulahon hata di debata alani i di minggu Advenon marsiadu mahita paradehon roha nangulutta gabiak kahalak na girgir jala uasan manangihon hata ni debata taulahon maholong dame parasin rohaon dohot akka nadenggan madadupon keluargata nang madadupon dongatta jolma. Tapatupa masaluhu nai songo parbui ni hapor siauta di nama nangihon hata ni Tuhani. Jalatagam ma baga-baga hasonangan silehono ni Tuhani tuaka na magkabiari ibana. Songo dia baga-baga hasonangani. Isarana songon hata ni bukwede nomor 122 ayat 4 didok disi pasu-pasu na gudang ima roha nasonang. Asa jupang roha nasonang songo padohan ni edde wasam ma manangihon hata ni Tuhani. Amin.